Aici con jazau. Minte să se. Молодец. Енді? Әсима деп жазшы астына. Енді мен, енді мен. Қазір Әсима жазып болсын. Енді астына жан деп жаз. Күшті жазды Асима. Маған қарашы Асима. Асима қарашы әкен. Әжеді Асима. Сосын мынандай әдісау. Асима мынандай. Әже деп жазау. Ж, ж, ж. Мынандай Асима. Мынандай әдісау. Асима мынандай. Мынандай. Солмай мен оны. Мынандай бар. Солмай. Ей, шам. Енді сұтыратын ғо. Дұқ сұтыратын ғо. Сұтыратын ғо.